Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Презентаци арӕзт ӕрцыд туристон порталӕн. Уый фӕахъаз уыдзӕн республикӕйы туристон къабазы размӕцыдӕн. Нӕ республикӕйы командӕ фӕндзӕм бынат бацахста зӕхх хуым кӕнынӕй ӕппӕт уӕрӕсейаг ерысты. Уӕрӕсейы тырысайы боны цытӕн мадзал уагъд ӕрцыд Ленингоры районы. Экономикон размӕцыды министр Хъотайты Сӕрмӕт куыд банысан кодта, афтӕмӕй туризмы размӕцыд у хицауады приоритетон фӕдыздӕхӕнтӕй сӕ иу. Уый фӕдыл презентаци арӕзт ӕрцыд национ туристон порталӕн. Уый фӕахъаз уыдзӕн туристтӕн Хуссар Ирыстон хуыздӕр базонын кӕнынӕн. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин куыд банысан кодта, афтӕмӕй Хуссар Ирыстонӕн стыр потенциал ис туризмы размӕцыдӕн. Нӕ бӕстӕйы уагъд ӕрцыд фыццӕгӕм национ туристон порталы презентацийы проект бацӕттӕ кодта экономикон райрӕзты министрад ӕмӕ йӕ сӕйраг нысан у туристон фадыджы райрӕзт. Портал саразыны фӕдыл дыууӕ азы дӕргъы куыстой туризмы, историйы программӕтӕ аразыны, видео ӕмӕ фотографикӕйы фадгуыты дӕсны специалисттӕ. Туристический портал Республики Южная Осетия призвана способствовать развитию туристического потенциала нашей республики за счет формирования положительного имиджа. Это идеальный продукт для продвижения в социальных сетях с точки зрения его потребителей. И туристический бренд страны является лицом для туристов. Следовательно, он должен быть запоминающийся и узнаваемый. Поэтому в процессе работы над туристическим порталом мы постарались сделать его ярким, простым в навигации и информативным. Портал стыр ахъаз фӕуыдзӕн Хуссар Ирыстоны бӕстондӕрӕй базонын кӕй фӕнды, уыдонӕн. Республикӕ бабӕрӕг кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ бон уыдзӕн Хуссар Ирыстоны историон бынӕттӕ, рӕсугъд хӕххон ӕрдзы нывтӕ, уникалон историон цыртдзӕвӕнтӕ, рагон дзуӕрттӕ ӕмӕ цыртдзӕвӕнты фӕдыл информаци базонын. Съемки у нас длились около полугода и завершились к концу 2023 года. Выбор некоторых локаций для съемок был обусловлен во многом их популярностью среди туристов и местных горожан, а другие, наоборот, привлекли своей неизведанностью и стремлением к популяризации данных локаций. Всего было отснято 28 локаций, на основе которых было создано более 30 видеороликов в разных форматах. Туризмы райрӕзт приоритетон у хицауады куысты, банысан кодта йӕ раныхасы экономикон райрӕзты министр Хъотайты Сӕрмӕт. Современное состояние развития туризма в мире позволяет оценить конкурентные преимущества Южной Осетии как туристического направления среди основных принимающих рынков. Конкурентным преимуществом следует отнести прежде всего уникальные природно-климатические условия и богатейшую культурное наследие нашей страны в сочетании с факторами неизведанности, что представляет собой особый интерес для искушенных туристов. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин бузныджы ныхӕстӕ загъта туристон портал саразыны фӕдыл чи куыста, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Паддзахад цӕттӕ у ӕмӕ дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕндзӕн, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны стыр фадӕттӕ хынцгӕйӕ туризмы экономикӕйы рарӕзты ахсджиаг цӕгтӕй сӕ иу, банысан кодта Джусойты Константин. Это первые шаги в становлении нашей туристической отрасли. И как наши докладчики сказали, это принесет, наверное, и бюджет, и для Южной Осетии это будет огромный плюс, когда туристы там будут приезжать в массовом порядке. Мы очень заинтересованы, правительство заинтересовано в развитии туризма. Также нами прорабатывается несколько проектов, которые мы планируем уже со следующего года в рамках программы, ну, шофер сейчас не получится, но в рамках программы льготного кредитования тоже там туристические базы. Проект байгом кӕндзӕн ног фадӕттӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ бацымыдис кӕндзӕн фылдӕр туристты. Ацы хъуыддаг та ӕвӕрццагӕй бандавдзӕн нӕ бӕстӕйы экономикӕйыл. Бязырты Стелла, Бететы Алим, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Нӕ паддзахады хӕдбардзинад банымайыны боныл 16 азы сӕххӕсты цытӕн бӕрӕгбоны мадзӕлтты формат чысыл ивд ӕрцыд. Уый фӕдыл уынаффӕ рахаста паддзахадон нысаниуӕгджын мадзӕлттӕ уадзын ӕмӕ цӕттӕ кӕныны фӕдыл къамис. Уӕрӕхдӕрӕй Кокойты Анжелӕйы репортажы. 26 августы республикӕйы столицӕйы уагъд ӕрцӕудзысты бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Алыхуызон мадзӕлттӕ ауадзыны нысанӕн уыцы бон организацигонд ӕрцӕудзысты цалдӕр фӕзуаты. Хӕларадон республикӕтӕй уазджыты цытджын химӕрайст, равдыстытӕ, концерт, сӕрмагонд программӕ бацӕттӕгонд ӕрцӕудзӕн сывӕллӕттӕн дӕр. Конечно, мы их начнем с праздником для детей. В 12 часов возле сквера на улице Хидогорова. В 13 часов будет открытие ярмарки по изобразительному и декоративно-прикладному искусству. Также в 13:30 у нас будет организовано открытие выставки работ югоосетинских и российских художников. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны боны паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцӕудзӕн цытджын ӕмбырд ӕхсӕнады минӕвӕртты хайадистӕй ӕмӕ фӕуыдзӕн концертон программӕ. Будет показан документальный фильм именно о тех событиях. Хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн бӕрӕгбонон цытджын мадзӕлттӕ уагъд ӕрцӕудзысты республикӕйы районты дӕр. Знауыры районы мадзӕлттӕ райдыдтой абон. Уым бацӕттӕ кодтой ирон къӕбицтӕ ӕмӕ стыр бӕрӕгбонон концерт. Хуссар Ирыстоны эстрадон артистты хайадистӕй. Уымӕй уӕлдай ма паддзахадон бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕныны ӕмӕ ауадзыны фӕдыл къамис фӕндон рахаста, цӕмӕй чысыл фӕкъаддӕр кӕной мадзӕлтты гуырахст. Мы решили вот затраты, которые уходили на широкое празднование, лучше переводить нашим соотечественникам, которые сегодня находятся на передовой. И мы прекрасно знаем, что именно наши соотечественники, они сражаются на первой линии фронта. 26 августы иууыл ахсджиагдӕр паддзахадон бӕрӕгбонтӕй сӕ иу. Ацы бон республикӕйы у ӕнцойбон. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Уӕрӕсе ӕмӕ хӕларадон бӕстӕтӕй фӕндзай хуыздӕр механизаторы хайад райстой хуымкӕныны ерысты. Мадзал уагъд цыд Саратовы областы. Уым фыццаг хатт хайад райста нӕ бӕстӕйы командӕ дӕр ӕмӕ йын бантыст фӕндзӕм бынат бацахсын. Хуссар Ирыстон хуым кӕнынӕй фыццаг хатт хайад райста Уӕрӕсейы гом чемпионаты. Хуым кӕныны фӕдыл ерыстӕ уагъд цыдысты 16-ӕй 8 августмӕ Саратовы областы. Уӕлахиздзау суӕвыныл тох кодта Ленингоры районӕй механизатор Габиты Хвича дӕр. Ирон адӕм дӕр гыццыл кӕмдӕр куы разынӕм, уый дӕр ӕвзӕр нӕ вӕййы. Сӕхуыдтӕг дӕр нын тыхджын бацин кодтой, тыхджын ӕхсызгон сын уыди. Афтӕ дӕр нӕ фӕхатыдтӕ сты, уымӕн адон ирӕттӕ сты мӕ цы зӕгъа. Наоборот мӕ размӕ кодтой, наоборот алцыдӕр. Мӕ уыдыстӕм 42-йӕ. Уыд 42-йӕ 10 сывзӕрстой мӕ уыцы десяткӕй бахаудтӕн ӕз дӕр. Уыдон иууылдӕр уыдысты ӕртӕгай, цыппӕргай хӕттыты уыцы чемпионат. Енай уже уыд иуӕндӕсӕм. 11 открытие чемпионат России по пахату. 43 командӕйӕ ерысты финалмӕ ахызтысты дӕсӕй. Механизаторты архайдӕн тӕрхон кодтой категоритӕм гӕсгӕ. Призон бынӕттыл тох кодтой ӕрмӕст Уӕрӕсейы Федерацийы регионтӕ нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕйнаг бӕстӕты минӕвӕрттӕ дӕр. Ерысты уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ хайадисджытӕй алчидӕр хӕсджын уыд, цӕмӕй дыууӕ сахаты ӕмӕ ӕрдӕгмӕ бахуым кӕна, цы зӕххы фадыг ын рахицӕн кодтой, уый. Йӕ дӕргъ уыд 100 метры. Афтӕ ма хӕсджын уыд, цӕмӕй йӕ бахуым кӕна гъӕдджынӕй, гутоны фӕд уа ӕмхуызон, раст ӕмӕ ӕрфӕн. 43 командӕйы хсӕн Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ бацахстой фӕндзӕм бынат. Хуым кодтам иллӕр, махӕн ӕндӕр ницы уыди. Участокты радтой, рӕстӕг дын ис, ме уыцы рӕстӕгмӕ хъуамӕ бахуым кӕнай. Качество дӕр ын хъуыди, дӕр, рӕстӕг дӕр. Короче, фӕндзӕм бынат дзы райстон. Ерын хорз уыди, ӕвзӕр уыди, бӕргӕ фылдӕр хуыздӕр куы уыдаид, фӕлӕ. 45 фӕндзӕм хорз. 42 фӕндзӕм хорз уже. Стӕй фыццаг хатт уыдтӕн. Ерын бӕргӕ ам кусын, мӕ гыццыл ӕрымӕн уже ма зӕгъон, 6 азы мыл цыди, уже мӕ фыдимӕ тракторыл бадтӕн, хуым кодтон. Фӕлӕ уым ӕндӕрхуызон правилатӕ уыди. Мах хуым кӕнӕм ам 40 сантиметр. Уым та мӕ хуым рауади 18 сантиметр, мӕ мын уый тыххӕй сбрак кодтой. Афтӕ, ну, куыд уый зоныс, нӕ зоныс, 16 уыди, афтӕ максимум 16 хъуамӕ ацыдаид мӕ. Ӕвӕццӕгӕн ам арфахуыр нӕ уыдтӕн мӕ мын уӕддӕр афтӕ рауади мӕм. 18 сантиметр рауади мӕ, дам, уже недопустимо. Хуссар Ирыстон чемпионаты хайад райста конкурсы организатор Росагролизингы хуындмӕ гӕсгӕ. Стыр бузныг цы зӕгъын, уыцы чемпионат чи сарӕзта, Росагролизинг, сӕ хицауадӕн, мӕ сын ноджыдӕр хуӕтын тестытӕ, фидӕнмӕ та дам уыдзӕни Челябинскы загътой, кӕмдӕр загътой. Мӕнӕ уже ерынмӕ дӕр хуыдтой. Абхазияйы дӕр дзы чидӕр уыди, мӕ дам фидӕнмӕ мах механизатор дӕр уыдзӕн. Мӕ сын ноджыдӕр дзурын стыр бузныг, мӕ сын Хуыцау ӕнтыст раттӕд. Чемпионаты хъуыддагон программӕйы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыдысты конференцитӕ, тымбыл фынгтӕ ӕмӕ пленарон рабадтытӕ. Хайад сӕ райстой ӕххӕстгӕнӕг хицауады федералон органты къухдариуӕггӕнджытӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады уӕнгтӕ, агросӕудӕджерадон корпорациты къухдариуӕггӕнджытӕ, Хуссар Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъӕцмӕзты Джони дӕр хайад райста хъуыддагон программӕйы. Йӕ хайадисджытӕ ӕрдзырдтой актуалон проблемӕты фӕдыл, райстой кӕрӕдзийӕ фӕлтӕрддзинад, ӕрдзырдтой дарддӕры райрӕзты фӕндты фӕдыл дӕр. Джиоты Оксана, Владислав Пащенко, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы цытджын ӕгъдауӕй уагъд ӕрцыд гуырдзиаг-ирон хӕсты ветерантӕ хорзӕхджын кӕныны церемони. Мадзал бацӕттӕ кодта Гарзджын тыхтӕ ӕмӕ хӕстон архӕйдтыты ветеранты ӕхсӕнадон организаци. Церемонийы рӕстӕджы йӕ хайадисджытӕ бузныг загътой паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланӕн. Цхинвалы горӕты культурӕйы хӕдзары уагъд ӕрцыд гуырдзиаг-ирон хӕстон архайдтыты ветеранты схорзӕхджын кӕныны цытджын церемони. Мадзал организацигонд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн. Бацӕттӕ кодта республикӕйы гарзджын тыхты ӕмӕ хӕстон архайдтыты ветеранты ӕхсӕнадон организаци. Мадзал рӕстӕджы организацийы къорд уӕнджы Уӕрӕсейы Хъазахъӕгты Цӕдисы Федерацийы номӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй. За постоянное крепкое сотрудничество, большой личный вклад в ветеранское движение, систематическую гуманитарную помощь специальной военной операции Российской Федерации, пропагандирование патриотизма, любви к родине Республики Южная Осетия и Российской Федерации, обучение младшего поколения правильному образу жизни и жизненной позиции на Осетинской земле в честь 16-й годовщины признания Республики Южной Осетии Российской Федерации как суверенного, самостоятельного, независимого отдельного государства. Медалью за спецоперацию наградить Тасоева Леонида Гавриловича. Уымӕй уӕлдай ма абон организацийы хыгъд бавдыста 2024 азы фыццаг ӕмбисы бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Цӕдис ӕххӕст кӕны активон ӕхсӕнадон куыст, хайад фӕисынц алыгъуызон паддзахадон нысаниуӕгджын мадзӕлтты. Уымӕй уӕлдай ма организацийы уӕнгтӕ банысан кодтой, паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕрдӕгӕй сын стыр ӕххуыс кӕй цӕуы, уый дӕр. Обеспечили путевками и отправили на санаторно-курортное лечение 57 ветеранов. Урстон, Тамиск, Республика Северная Осетия, Алания и Нагутни, Республика Южная Осетия. Уый фӕстӕ мадзал адарддӕргонд ӕрцыд концертон программӕйӕ. Жизни радуются вновь. С рождением, республика ты наша! Царят в тебе и дружба, и любовь. Пусть счастливы в ней будут все народы. На праздник светлый всех мы позовем. Все позади, и горе, и невзгоды. Мы чашу дружбы чистую нальем. Фембӕлды рӕстӕджы ма дзырд цыд организацийы архайды актуалон фарстыты фӕдыл дӕр. Плиты Яна, Чехойты Альдинӕ, информацион рауагъд абон. Уӕрӕсейы паддзахадон тырысайы боны цытӕн мадзал уагъд ӕрцыд Ленингоры районы дӕр. Бӕрӕгбон банысан кодтой гом ахуырады центры. Уырдӕм ӕрбацыдысты Уырыссаг хӕдзары минӕвӕрттӕ дӕр. Бӕрӕгбоны цытӕ Ленингоры поселочы гом ахуырады центр бацӕттӕ кодта тематикон мадзал. Центры директор Сергей Багринцев ахуыргӕнинӕгтӕн радзырдта бӕрӕгбоны тыххӕй ӕмӕ сын равдыстой видеоролик Уӕрӕсейы тырысайы историйы тыххӕй, афтӕ ма сын радзырдтой нӕ адӕмты хсӕн ӕмгом хӕлардзинады фӕдыл дӕр. И я очень рад встретить этот праздник сегодня здесь вместе с вами. Южная Осетия имеет глубокие корни в российской культуре и истории. В 2008 году Россия, признавая независимость Южной Осетии, взяла на себя роль основного союзника и партнера в регионе. Отношения между Россией и Южной Осетией имеют долгую историю, основанную на культурных, исторических и политических связях. Мадзалы рӕстӕджы сывӕллӕттӕ базыдтой тырысайы фӕзынд ӕмӕ сфидар кӕныны истори. Уыдон активон хайад райстой викторинӕйы дӕр. Символ мудрости и власти, отгоняющий напасти, что крыла свои развел, он двуглавый птах. Это молодцы. Уверен, друзья, отгадаете вы ту крепость старинную в центре Москвы. На шпилях ее ярко звезды горят, на башне там Спасской куранты звонят. А башня? Ну, где это находится? Рядом с Красной площадью что находится? Кремль. Молодцы. Гом ахуырады центры уагъд ӕрцыд флешмоб дӕр. Мадзалы хайадисджытӕ байуӕрстой тырысатӕ. Центры директор ма йӕ ныхӕстӕм куыд бафтыдта, афтӕмӕй сывӕллӕттӕ ӕрвылхатт дӕр мадзӕлтты фӕисынц активон хайад. Сейчас у нас ведется программа, которая называется «Тайны русского языка». То есть мы рассказываем о России, о культуре языка, культуре России, обычаи, стереотипы. Детям довольно интересно. Группа состоит из 15 человек. Вот каждый день приходят, дети довольны. Это самое главное, чтобы дети сюда шли с желанием, потому что без этого не получится образовательного процесса. Мне понравилось, как они показали их понимание концепта дружбы народов, когда я увидел там флаги России, Южной Осетии, когда люди стоят там вместе, это то есть показывает, что дети понимают важность, и дети понимают, что такое дружба и как вести себя в этой дружбе. Уӕрӕсейы паддзахадон тырыса иу кӕны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгты сӕ адӕмты хаттмӕ, сӕ динмӕ ӕмӕ сӕ политикон хъуыдытӕм нӕ кӕсгӕ. Ацы иудзинады нысан кӕддӕриддӕр хъуамӕ махӕн нӕ зӕрдыл лӕууын кӕна нӕ иумиаг нысан Уӕрӕсейы Федерацийы хӕрзиуӕг ӕмӕ размӕцыд, банысан кодта бӕрӕгбоны организатор, центры директор Сергей Багринцев. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 18, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгосӕст бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 17, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгосӕст бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 16, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгосӕст бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 11, рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 2, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.